dam cio hna maw? Thonghnih 25 hniang ni hnih zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Ramkhel thongtla Palawa tualchung mi 16 an thlah ṭhan hna. Ramkhel ruangah Pating thonginn ah thongthlak a tongmi Chinram Palawa peng Sami khuapi le Pawa khua in tualchung mi 19 lakah minung 16 cu August nikhat zing ah an thlah ṭhan cang hna kong tualchung mi nih an chim. Palawa tualchung mi pakhat nih ramkhel ruangah thongthlak a tongmi Palawa tualchung mi 19 lakah minung 16 cu bia an khiahpiakmi hna ni le caan a tling cang i an thlah ṭhan hna. A tangmi minung pathum tu cu kum sarih cio thongthlak ding in bia an khiahpiak hna ruangah an thlah rih hna lo. Pateng thonginn in an thlahmi hna minung 16 cu Yangon khuapi an rak phan cang hna. An dihlak in an dam ko tiin kan theih, tiah Khumi media ah a chim. Tlaih a tongmi Chinram Palawa peng Sami khuapi le Pawa khua tualchung mi pa-19 cu a liamcia 2022 kum ah khan an khua i ṭhitumnak an tuah lioah sac ralkap nih CDF pawl khuachung ah an lut tiin an luhhnawh hna i an tlaih hnami an si. Cu hnu ah Sittwe thonginn ah an kuat hna i Sittwe kahdohnak ruangah Pating thonginn i an ṭhialmi hna an si tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Anmah he naihniam in a ummi pakhat zong nih kum li chung thong an thlak hna. A liamcia 2024 kum ah khan bia an khiahpiakmi hna ni le caan a tling ko nain Pating thonginn i an ṭhial hna ruangah an thlah hna lo. Minung 16 an thlah cang hna i kum sarih cio thongthlak ding in bia an khiahpiakmi hna minung pathum le a dang Palawa tualchung mi pathum tiin minung paruk hrawng an tan rih caah kan lung a ṭha lo ngaingai tiah a chim ve. Chinram Palawa peng Pawa khua tualchung mi 19 cu a liamcia 2022 kum ah khan sac ralkap nih an rak tlaih hna hi a si i cu chungah minung 16 cu kum li chung thongthlak ding in bia an khiahpiak hna. A dang minung pathum tu cu kum sarih chung thongthlak ding in sac ralkap biaceihzung nih bia an khiahpiak hna tiah theih si. Chinram chung peng sarih tal in sac ralkap nih an sunghmi peng 63 cu sac nih state of emergency ah an thanh. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap nih an sunghmi hmunram a simi hna Chinram chung i peng kua lakah peng sarih tal in Myanmar ram chung i a ummi peng 63 cu Administration Council sac nih state of emergency ah an thanh. Kanpetlet peng, Thantlang peng, Paletwa peng, Tonzang peng, Mindat peng, Matupi peng le Falam peng tiin Chinram chung i a ummi peng kua lakah sac ralkap nih an sunghmi peng sarih cu July ni 31 ah khan sac nih state of emergency ah an thanh hi a si. Cu pinah sac ralkap nih an sunghmi Kachin ramkulh i peng nga, Karenni ramkulh i peng thum, Karen ramkulh i peng hnih, Rakhine ramkulh i peng 14, Sagaing ramṭhen i peng kua, Magway ramṭhen i peng nga, Mandalay ramṭhen i peng thum le Shan ramkulh in peng 15 tiin ramkulh le ramṭhen chung i a ummi peng 63 chungah tualchung hriamtlai phu hna an cawlcangh khawh nakhnga lo hmunram a daih khawh nakhnga le ṭha tein ukhruainak an kalpi khawh nakhnga 2008 phunghrampi section 412 A ning in state of emergency ah sac nih an thanh tiah theih a si. Tang sarih siangngakchia pa a thattu minung pathum le siangngakchia 17 a tlaihhremtu siangcachim pa cu thihdan le kum 40 thongthlak ding in bia an khiahpiak hna. Pagu ramṭhen Pagu peng chungah tang sarih a kai liomi siangngakchia pa a thattu minung pathum le siangngakchia 17 a tlaihhremtu siangcachim pa pakhat cu thihdan le kum saupi thongthlak ding in bia an khiahpiak hna kong tualchung mi nih an chim. Tang sarih a kai liomi Mount Naimi Hleili a thattu Aung Caw Zaw Hinglat le Nai Aung Phyu cu Pagu pengkomh biaceih zung nih. kum 20 chung thongthlak ding le thih hlan lo hri in thlai hna ding in July ni 30 ni ah khan bia an khiahpiak hna tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in siangngakchia 17 a tlaihhremtu Mokakala khua Sianglairuun sianginn i siangcachim Tazaw Aung zong Pabu pengkomh biaceihzung nih kum 40 chung thongthlak ding in July ni 31 ah bia an khiahpiak ve tiah theih a si. Mokakala khua Sianglairuun sianginn i caan karlak sianguk a ṭuan liomi U Tazaw Aung kum 29 nih hin ca a chimmi hna ngakchia 17 cu a zungkhan le a umnak inn ah a auh hna i a tlaihhrem tawn hna caah tlaihhrem a tongmi siangngakchia hna nulepa nih an theih i palik sakhan ah an report. Cucaah a luancia January 23 ah khan siangcachim U Tazaw Aung cu an tlaih i chekhlatnak an tuah dih hnu ah kum 40 chung thongthlak ding in bia an khiahpiak hi a si tiah tualchung mi nih Mile Post ah an chim. Karenni ramkulh kahdohnak lawngah sac chungtel thongli deng an thi. Tualchung hriamtlai phu in ralkap 800 deng an nunnak a liam. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ah Karenni ramkulh chung kahdohnak lawngah sac ralkap le an kuttang hriamtlai phu in minung 3891 an thi kong Progressive Karenni People Force PKPF nih August nikhat ah an thanh. Pau dohthlennak kum li le cheu renglo chungah Karenni dohthlennak hriamtlai phu hna le sac ralkap kar ah kahdohnak voi 1379 a chuak i sac ralkap lei in minung 3891 an thi. A liamcia 2023 kum chung i kahdohnak ah khan sac ralkap lei in minung 1300 leng an thi. PKPF nih kan khawmhsuatmi cazin ning ah 2023 kum chung lawng ah sac ralkap nih cunglei kahdohnak voi 800 hrawng an tuah i kum li leng caan chungah cunglei kahdohnak an tuah tam bik kum a si. Sac ralkap cunglei kahdohnak ruangah sianginn, sizung le umnak inn 3200 leng a rawk tiah PKPF nih an langhter. Karenni dohthlennak hriamtlai phu hna le sac ralkap kar kahdohnak ahcun sac ralkap mawṭaw 68 kan hrawh khawh i raltuknak vanlawng le helicopter pali zong dohthlennak hriamtlai phu hna nih kan kahthlak khawh. Kum li leng chung ahhin sac ralkap le an kuttang hriamtlai phu pawl kut in tualchungmi 800 leng an nunnak a liam i minung 1,60,000 leng nih umnak hmun chuahtak in ral an hrial. Cu pinah tualchung hriamtlai phu in ralkap 740 leng nih ram le miphun caah an nunnak an pek ve tiah Progressive Karenni People Force PKPF nih an thanhmi ah an langhter. Sac nih thimnak an tuah ahcun Myanmar ram mizapi nih fakpi in an lehrul lai tiah Japan ramdang lei vunci nih a chim. State Administration Council SAC nih Daw Aung San Suu Kyi tel in an tlaihmi hna le ramkhel party hna he ṭha tein ceihmainak an ngeih lo i thimnak an tuah ahcun Myanmar ram mizapi nih fakpi in an lehrulh khawhmi a si tiah Japan ramdang lei vunci Japan Foreign Minister Iyawa Takeshi nih a chim. July ni 31 ah Myanmar SAC ralkap nih 2025 December thla le 2026 January thla chungah thimnak tuah an timh kong an thanhmi kong he pehtlai in Japan ramdang lei vunci Iyawa Takeshi nih atu bantuk in a chim hi a si. Japan nih cun thimnak cu democracy ramkhel ning tein tuah a herh i sersiam ṭhan a herh tiin kan hmuh. Cucaah tlaih a tongmi hna thlah dih ding le ramkhel party hna he ṭha tein ceihmainak an ngeih a herh. Cuti si loin ramkhel ṭhanchotertu a um lomi thimnak an tuah ahcun Myanmar ram mizapi nih fakpi in lehrulnak an tuah khawhmi a si i dai tein a phichuak kawl a har chinchin khomi a si. Cucaah sac ralkap nih hin a pakhatnak ah ralhrang bantuk in an cawlcanghmi an ngol a herh. A pahnihnak ah Daw Aung San Suu Kyi tel in an tlaihmi hna an thlah dih hna a herh. A pathumnak ah Myanmar ram i democracy phunglam hi a rannak in an sersiam ṭhan khawh nakhnga a fekmi le a dikmi pawl an tuah a herh tiah Japan ramdang lei vunci Iyawa Takeshi nih forhfialnak a tuah ṭhan. Sac ralkap nih dingfel tein rian an ṭuan cang lai ti hi Japan nih kan i ruahchan ko. Myanmar ram hmunkip ah kahdaihnak an ser lai i zumhtlak tein an kalpi lai ti zong kan zumh. Cun party dihlak zong nih dai tein a phichuak kawl an i zuam lai ti zong Japan nih kan zumh fawn. Cu pinah a phichuak an kawl khawhnak ding caah minung hawi cung zawnruahnak he lungtlinnak kan ngeihmi phun nga zong an zulh khawhnak lai ASEAN nih kan i zuam bantuk in Japan nih hin bawmhnak tam bik kan pek lai. A liamcia 2021 February thla ah Myanmar ram ah nawlngeihnak lak a si hnu in kum li le cheu chung a rau cangmi ah hin Daw Aung San Suu Kyi tel in tualchungmi tlaihkhih a tongmi an tam chin lengmang i cunglei kahdohnak le ralhrang bantuk in cawlcanghnak pehzulh in hmuh a si ruangah ṭhancho lei a panh lo ti hi fiang tein hmuh khawh a si. Cucaah ka lungre a thei i cu bantuk tuahsernak vialte ruangah fakpi in ka mawhchiat hna tiah Japan ramdang lei vunci Iyawa Takeshi nih cun a chim. Yangon peng kahdohnak ah CC 12 an thi. Chin ramkulh Yangon peng Taungu khua in Yane khua lei ah rallam sial in a chuakmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna i minung 12 an thih kong Chin ramkulh hriamtlai phu komh DSNA nih August nikhat ah an thanh. July 27 zinglei suimilam 11 tluk ah Taungu khua in Yane khua lei ah rallam sial in a chuakmi sac ralkap thazaang 240 hrawng cu DSNDA ralkap hna nih bomb an puah hnawh hna i hriamhme in an kah hna. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung pahra an thi i hriamhme in an kah ṭhan hna caah minung pahnih an thi cham tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak a dih hnu ah sac ralkap a thimi ruak le hliamhma a tuarmi pawl cu Yane khua lei ah sac ralkap nih mawṭaw in an phurh hna. Yane khua ah sac ralkap 200 leng an um rih i a pawngkam i a ummi Ṭangpawkang, Guipi, Satchian, Taungu le Telu khua ah duhpaoh in hriamngan an kah pinah tualchung mi an tlaih hna tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung 12 hmunril ah an thi i hliamhma tuarmi zong an tam ngai. Sac ralkap nih tualchung mi panga an tlaih hna hnu ah an hrem hna i Pyongyang khuapi ah an kalpi hna. Tualchung mi hna nih a herh tukmi a um ruang dah ti lo cu umkal rih lo ding in kan in nawl ko hna tiah Chin ramkulh hriamtlai phu komh DSNDA nih an thanhmi ah an langhter. July thla chungah sac kut in tualchungmi 100 leng an nunnak a liam. Myanmar ram hmunkip ah sac ralkap kut in 2025 July thla chung lawngah nunnak liammi tualchungmi 104 cu an min cazin he kan fehter khawh hna tiah ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih July ni 31 zan ah an thanh. 2025 July nikhat in ni 31 tiang thlakhat chung lawngah Myanmar ram hmunkip ah sac ralkap ruangah nu 49 le pa 55 tiin an dihlak fonh minung 104 an nunnak a liam. Nunnak liammi hna lakah kum 18 tang ngakchia 25 an i tel. Nunnak liammi minung 104 chungah minung 71 hi sac ralkap cunglei kahdohnak ruangah nunnak liammi an si i a dang 22 hna hi sac ralkap hriamngan ruangah an nunnak liammi an si. Thlakhat chung lawng i sac ralkap kut in nunnak liammi an tam biknak hmun cu Sagaing ramṭhen ah a si i minung 44 an si. Cu pinah an min cazin fehternak tuah rih lomi nunnak liammi minung 140 zong an um rih i fehternak tuah kho ding in kan i zuam cuahmah lio a si tiah AAPP nih a langhter. Cu pinah July thla chungah khan sac ralkap nih tualchung hriamtlai phu hna he pehtlaihnak a tuahmi nu pali le pa pakhat tiin minung panga an tlaih hna tiah ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih an thanhmi ah an langhter. Tasi khua ah sac nih bomb an thlak i kum thum ngakchia pakhat le tarnu pakhat an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Tasi khua ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i ngakchia pakhat le tarnu pakhat an nunnak a liam kong tualchung mi nih an chim. July ni 31 zinglei suimilam 1:45 ah Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Tasi khua ah sac ralkap nih kaphnih kar kahdohnak a um lo nain raltuknak vanlawng in bomb an thlakmi cu Tasi khua umnak inn pakhat cungah tla in puakkehnak a chuah ruangah pifa hna an nunnak a liam tiah theih a si. Sac ralkap nih Tasi khua ah bomb lung hnih an thlak i phungki sianginn thlanglei ah a tla. Tualchung mi hna an i hngilh lio a si caah an zaam manh lo. Kum thum ngakchia le tarnu pakhat cu hmakhatte ah an nunnak a liam i pa pali le nu pahnih tiin minung paruk nih hliamhma an tuar pinah umnak inn pahnih zong a rawk tiah tualchung mi nih cun an chim. Inn 60 leng a umnak Tasi khua ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak hnu ah tualchung mi hna cu a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.